Arkaḍ-agi rekḍen akka tameṭṭut ɛni d lislam? Jamais. Lislam yeǧǧa-tt-id tameṭṭut iɛella-s lqima, yefka-yas amkan-is. Amek i teqqareḍ akka, ɛemmi Muḥend? Islam. Yenna-d tameṭṭut d ḥram ad d-tbeggen deg syag akka d asawen. D ayagi kan. Ilaq akk ad d-tbeggen. D ḥram, ala ayen dur-is d walit ad ibanen. Acuɣer? Xaṭer mexdumt i kečč. Safik d apporte-clé-inek. Apporte-clé, ih. Uhu. Mexdumt i kečč, mačči i lɣir. La, mačči d apporte-clé. Bṣeḥ d ana. Kunwi neɛǧeb, fehmet kunwi. Rebbi iɛella-s amkan-is i tmeṭṭut, iɛella-s amkan-is. Acuɣer ara tɣum? Bon, keččini tfehmeɣ-d acuɣer ara tɣum. Acuɣer ara tɣum? Ad tɣum bac ad tester iman-is. Ad tester iman-is? Akken ixleq-itt-id Rebbi, ad tester iman-is, ilaq ad tester iman-is. Alors, kkren-d yergazen ur sɛin ara tismin, yennulfa-d serrḥen i tlawin volontaire. Ala. Lɛebd de nature, tameṭṭut-is ur iḥemmel ara wara tt-iẓerren, ur iḥemmel ara wara. Lɛebd neɣ imeslem? Lɛebd de nature. Bacer. D agla-k, mačči d agla-w. Ayen ara tkesbeḍ. D agla-k, mačči d agla-w. Umbeɛd i tmeṭṭut mačči d ṛṛuḥ, yeɛni ma tkesbeḍ-tt ɛni? Ula d ṛṛuḥ. Ha? Ula d ṛṛuḥ. Nehder-d sya. Tameṭṭut tekseb-ik, tekseb. Neɣ ad ihder yiwen d tmeṭṭut-ik, nettat daɣen kif kif. Nettat ukan k-id-tẓer thedreḍ d tmeṭṭut taberranit, ad k-yewɛi lḥal ur tbeqqu ara. Nekkini wala ma tuqeɛ-iyi. L'islam, c'est pareil. Yenna-yak tameṭṭut, yenna-yak ma tɛedda-d tmeṭṭut, sers i wallen-ik. Tameṭṭut, yenna-yas ma iɛedda-d urgaz, ad tsers i wallen-is. Kif kif. Kif kif. Imi ur k-tuqeɛ ara, imi ur k-tuqeɛ ara, dagi s keččini, ad teqqimeḍ tura deg tejmaɛt, ad d-tɛeddi tmeṭṭut medden, sers i wallen-ik. Nettat, ad d-tɛeddi, ad d-temlili urgaz, urgaz medden. Ih, kif kif. Xaṭi ur d-tenniḍ ara. Ḥasan, ar dagi ad nemsefham mliḥ. Mačči yeɛni, tenniḍ ad d-tɛeddi tmeṭṭut medden. Fehmeḍ? C'est-à-dire medden. Ila wi tt-ittayalen, c'est-à-dire. Lmetl umeslay. Ila wi tt-ittayalen. Umbeɛd imi d-tewwḍeḍ ɣer wergaz, tenniḍ ad d-iɛeddi wergaz, c'est-à-dire yiwen ur t-ittayal ara akk. Argaz, ih, tameṭṭut tura, axaṭer. Sma tameṭṭut tuɣal am akken ccɣel, xaṭi, am akken d lḥaǧa i tkesbeḍ. Mačči, xaṭi, acuɣer? Acuɣer tameṭṭut ma d-nni tameṭṭut? Ur k-d-heddreɣ ara akka ɣef lḥaǧa i tkesbeḍ. Heddreɣ-k-id, tesma ilaq ad tili am kečč, tesɛa les droits am kečč. Tagi d lluɣa-nni neɣ nekkni. Nhedder mi ara d-nhedder tameṭṭut, nettadder-itt-id ɣer wergaz. Nnig-k? Tesma tameṭṭut ilaq ad tettwiqqen akken akka. Tesɛa nom de famille am nettat am urgaz, normal tameṭṭut n medden. Bṣeḥ nom de famille, yak d-addreɣ nom de famille, yeɛni? Ur ttaddreḍ ara nom de famille, ur ttaddreḍ ara nom de famille. Neqqar yelli-s n medden, tagi d taqbaylit-nneɣ nekkni. Yelli-s n medden. Neqqar yelli-s n medden, tameṭṭut n medden. Inek. Qqar ara kan tura belli comme quoi la caméra-agi temmeẓ tameṭṭut. Ih, tura d agla-k. D agla-w, ih. Amek ad tt-awiɣ nekkini? Ih, atan da. Amek ad tt-awiɣ? Deg le monde entier, tameṭṭut, à part l'islam akk. Xaṭi, ḥasen dar dagi. Yemma, amek i s-teɣɣareḍ? Taseɛdit Uyeḥya. Ih. Bṣeḥ atan tezweǧ. Tezweǧ Darut Ubrahim, mazal neɣɣar-as Taseɛdit Uyeḥya. Madame Brahimi, akken yebɣu yili lḥal. Madame Brahimi deg lekwaɣeḍ. Mi deg taddart, par exemple, lukan ad d-tiniḍ tura, lukan ad ɛeddiɣ akkin-a, ay d-tini temɣart ṣbaḥ lxir. Akken yebɣu yili lḥal. Arju. Lukan tura dagi deg taddart ad nexdem kra n lḥaǧa, ma d timecreḍt, ma d kra neɣ kra. Tettwaḥsab n At Ubrahim. Taxxamt tesɛa taxxamt n At Ubrahim, tettwaḥsab n At Ubrahim. Tezweǧ dar At Ubrahim. Voilà. Tettwaḥsab. Bṣeḥ lukan, par exemple, par exemple. Nefreq les familles n taddart, ad tettwaḥsab n At Ubrahim. Ih, bṣeḥ nekkni neɣɣar-asent s teqbaylit, yernu tagi tella ḥaca nekkni meḥsub i tt-yesɛan, acuɣer? Axaṭer tameṭṭut tesɛa les droits ɣur-neɣ nekkni deg zik. Fehmeḍ? Tura akkagi, par exemple, am Twareg, par exemple. Twareg. Iba d argaz i iteddun ar uxxam n tmeṭṭut, mačči d tameṭṭut i d-iteddun ar uxxam n urgaz. Fehmeḍ? Kini, ur ttwettiɣ ara, d kečč i d tamneḍ tameṭṭut, ad tili sselṭna fell-ak? Ttamneɣ-tent. Ha? Ttamneɣ-tent. Awa. Kini a gma ur ttamneɣ ara. Acuɣer? Akka. Ad tt-yekk 5 ssaɛa. I tlawin zeɛma ur stahlent ara ad ṭṭfent ayen takursi? Stahlent kan i lxedma deg uxxam. D ayagi? C'est tout. Ad ggent, ad sirdent, d ayagi kan? C'est pour ça i tlaq tmeṭṭut, ur tlaq ara bac ad tenɛettab am urgaz, ad teddu deg yiḍ, ad teddu ad tenɛettab, ad teqqim ɛawaz, ur tezmir ara. Ad tedduḍ akka? Tedduɣ axxam. Axxam? Wala ar axxam. Tvuṭiḍ iḍelli? Iḍelli? La carte-iw mačči dagi, xaṭi. Ur tvuṭiḍ ara dagi? Lukan tvuṭiḍ, fayeg ara tvuṭiḍ? La, nwiɣ din ur ttvuṭiɣ ara. Din ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Acuɣer? La vérité. Atixer akken nvuṭi buhan, meɛna Smesxiren, d asmesxer. Ur nesɛi d acu i d-nsuli. La smesxer, smesxer fell-aɣ, xalti. Wala d asmesxer, wala. Bṣeḥ lukan ttvuṭint tlawin akkagi. D lɛali, yeɛni. Wala d lɛali. Wala nwiɣ akken i tserreḥ-d legra neɣ astixer. Ibaɛd, ata umɣar-agi, ata umɣar-agi zdat-m, ɛemmi Waɛli-agi. Ibaɛd iḍelli nniɣ-as ma tvuṭiḍ tmeṭṭut, yenna-k jamais votiɣ tmeṭṭut. Nniɣ-as acuɣer, yenna-k ulac leṣlaḥ. Amek ad tvuṭiḍ tmeṭṭut? Yenna-k tesma xaṭer Lwiza Ḥennan? Lwiza Ḥennan-nni. Iban nniɣ-as, ah? Normal, wellah, normal, a mmi, wellah. Ihi, umbeɛd nniɣ-as kul tameṭṭut nettat i iḥekmen axxam. Amek? Tesɛa lḥeqq wid irun. Bien sûr, tesɛa lḥeqq. Wid irun l'umma yakk akk. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Wellah, wellah. Ṣṣbeḥ heddreɣ-asen akkagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qqaren zeɛma ma akken ccɣel ruḥen ḥeqren tameṭṭut neɣ d acu. Ah ouais, c'est pas vrai ça. Xaṭi. Wellah, akken yesɛa lḥeqq urgaz, yesɛa tmeṭṭut. Neɣ xir. Neɣ xir. Nesɛa la loi, f ayen yellan. D ṣṣeḥ a xalti. Ad nexdem ayen i ɣ-iɛejben. Yak. Wellah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Wellah, ḥaca ma nebɣa ad neǧǧ lḥaquq-nneɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yernu tesɛiḍ le droit. Ma teǧǧa-k lḥeqq-is. D ṣṣeḥ. Tesɛa les droits kullec. D ṣṣeḥ. Tout ce qu'il faut. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tebɣa ad tebnu, tebɣa ad tessedrem. Akka. Ya, oui, wellah, akka.